hasoru Parlamentu Nasionál la iha impaktu ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Deklarasaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista iha Muzeu Caicoli, Kinta ne'e. Horta dehan, estudante sira hatudu ezemplu ba mundu, tanba organiza ema barak, maibé remata halo manifestasaun, sira na'in rasik hamoos lixu iha fatin ne'ebé sira halo demo ba. Ida-ne'e hatudu ezemplu ne'ebé di'ak ba ema seluk no mundu. La fó impaktu, problemas ne'ebé akontese iha rai barbarak. Iha Amérika loroloron. I Amérika tomak, desde Nova York to'o Los Angeles, to'o ne'ebé. I ne'e normál. I apezar ke iha violénsia balu, ha'u rona, ha'u lee ne'e ke manifestante sira remata, sira rasik mak hamoos fali rai ne'e, ne'e úniku iha mundu. Ne'e manifestante sira ne'e fó lisaun boot ida ba ita hotu, fó lisaun boot ida ba mundu. Ha'u lee ne'e ha'u kontente loos, ha'u admira. Xefe Estadu hateten, nia ko'alia ho ema boot sira husi rai-li'ur ne'ebé mai Timor katak, joven ne'ebé halo manifestasaun hatudu ezemplu, tanba sira remata halo asaun pasífiku, limpeza kedas. Emerenciana Pinto, STL News.